السلام عليكم إخواني أخواتي. في درس اليوم سوف نقوم بشرح لمحادثة باللغة الفرنسية عن بعض الأمراض، أسماء بعض الأمراض، مفردات متعلقة ببعض الأمراض. سوف نقوم بشرح هذه المحادثة، وبعد ذلك سوف نقوم بشرح بعض العبارات المستخدمة أثناء التحدث عن بعض الأمراض باللغة الفرنسية. سوف نبدأ على بركة الله. إذا أعجبكم هذا الفيديو فلا تبخلوا علينا بالضغط على زر لايك وبالتسجيل في القناة، الاشتراك والانضمام إلى القناة ومتابعة لمتابعة الدروس المقبلة. أتمنى أن يعجبكم هذا الدرس. إذا أعجبكم فلا تنسوا أن تتركوا كذلك تعليقاتكم أسفل الفيديو. إذا محتوى درس اليوم، أولا سوف نبدأ بقراءة وشرح محادثة فرنسية قصيرة عن الأمراض. بعد ذلك ثانيا سوف نقوم بشرح بعض العبارات والمفردات وأسماء بعض الأمراض بالفرنسية مع الترجمة، سوف تكون مرفوقة بالترجمة. إذا سوف نبدأ. المحادثة دارت بين شخصين، مايا وكريستين. مايا قالت bonsoir Christine, comment allez-vous? Bonsoir Christine, مساء الخير كريستين، كيف حالك اليوم؟ Bonsoir Christine, comment allez-vous? وتجيبها كريستين وتقول je ne me sens pas bien, أنا لست على ما يرام. Je ne me sens pas bien, j'ai mal à la gorge. Je pense que je suis malade. Et vous? Je ne me sens pas bien, j'ai mal à la gorge. أنا أعاني من ألم في حلقي. Je pense que je suis malade. أعتقد أنني مريضة. Et vous? وأنت كيف حالك؟ مايا تجيبها وتقول moi aussi. Je vais comme ci comme ça. Moi aussi je vais comme ci comme ça. هذه العبارة comme ci comme ça بمعنى أنك على ما يرام، لست مريضا ولست في صحة جيدة، بين وبين. moi aussi je vais comme ci comme ça. مايا تجيبها وتقول moi aussi je vais comme ci comme ça. ثم ترد كريستين وتقول prenez bien soin de vous. Prenez bien soin de vous. يعتني بنفسك جيدا. Bonne journée et à la prochaine. أتمنى لك يوما سعيدا. إلى اللقاء. Prenez bien soin de vous. Prenez bien soin de vous. Bonne journée et à la prochaine. وتجيبها مايا وتقول à bientôt et bonne soirée. إلى اللقاء وداعا إلى اللقاء، أمسية سعيدة. سوف أعيد قراءة المحادثة للمرة الثانية. مايا تقول bonsoir Christine, comment allez-vous? Christine, je ne me sens pas bien, j'ai mal à la gorge, je pense que je suis malade. Et vous? Moi aussi je vais comme ci comme ça. Prenez bien soin de vous. Bonne journée et à la prochaine. Prenez bien soin de vous. Bonne journée et à la prochaine. À bientôt et bonne soirée. الآن سوف ننتقل إلى شرح بعض العبارات المتعلقة بالأمراض باللغة الفرنسية. هنا la gorge بمعنى الحلق. J'ai mal à la gorge. أنا أعاني من ألم في حلقي. La gorge, j'ai mal à la gorge. La gorge, j'ai mal à la gorge. La fièvre. La fièvre، الكثير منكم يعرفوا معنى هذا النوع من المرض. La fièvre بمعنى الحمى. J'ai de la fièvre. J'ai de la fièvre. Avoir de la fièvre. أنا أعاني من الحمى. La fièvre, j'ai de la fièvre. La fièvre. Un mal de tête. Un mal de tête. ألم في الرأس.
J'ai un mal de tête. J'ai un mal de tête. أنا أعاني من ألم في رأسي. ألم في الرأس. Un mal de tête. Un mal de ventre. ألم في بطني. Un mal de ventre. J'ai eu un mauvais mal de ventre. كنت أعاني من ألم في بطني. ألم بشع. ألم سيء. J'ai eu un mal de ventre. Un mal de ventre. ألم في البطن. Un mal de ventre. Un rhume. Un rhume. H هنا لا يقرأ. Un rhume. Rhume. Rhume بمعنى un rhume بمعنى الزكام. J'ai attrapé un rhume. J'ai attrapé un rhume. Un rhume بمعنى الزكام. أنا أعاني من الزكام. Un rhume. La grippe. La grippe. L'influenza. La grippe بمعنى l'influenza. Une saison de la grippe. Une saison de la grippe. La grippe aviaire. La grippe aviaire هي انفلونزا الطيور. الانفلونزا متعلقة بالطيور التي يصاب بها الطيور. Une grippe intestinale. Une grippe intestinale هي انفلونزا الأمعاء التي يصاب بها أمعاء الإنسان أو أمعاء الحيوان. Une infection. Une infection بمعنى تعفن. تعفن. Une infection de la peau. Une infection de la peau. تعفن في الجلد. لقد أصيب بتعفن في الجلد. Une infection de la peau. Une infection. Une infection. تعفن في الجلد. Une infection de la peau. l'asthme. asthme. l'asthme. هنا TH لا تقرأ. نقرأها بالاسم. l'asthme. l'asthme هو الربو. مرض الربو. être asthmatique. être asthmatique شخص يعاني من الربو. inhalateur pour asthme. inhalateur pour asthme هذا الجهاز يستخدمه المرضى المصابون بالربو بداء الربو. يستخدمون هذا كما تشاهدونه في هذه الصورة. inhalateur pour asthme. هذا يسمى inhalateur pour asthme باللغة الفرنسية نسميه inhalateur pour asthme. avoir besoin d'un inhalateur. شخص ما يعاني من الربو يقول يمكن أن يكون محتاجا لهذا الجهاز. لهذا الجهاز الذي يساعد الأشخاص الذين يعانون من الربو. avoir besoin d'un inhalateur. inhalateur, ça c'est un inhalateur. Le diabète. le diabète هو مرض السكري. le diabète مرض السكري. être diabétique هو الشخص الذي يعاني من مرض السكري. être diabétique. je suis diabétique بمعنى أنا أعاني من مرض السكري. être diabétique. avoir besoin de sucre immédiatement. avoir besoin de sucre immédiatement. أن تكون محتاجا لتناول السكر بسرعة في الوقت الحالي. le diabète. être diabétique. avoir besoin de sucre immédiatement. immédiatement بمعنى حالا. avoir besoin de sucre immédiatement. le diabète. être diabétique. avoir besoin de sucre immédiatement. une crise cardiaque. une crise cardiaque بمعنى أزمة قلبية. une crise cardiaque بمعنى الأزمة القلبية. avoir une crise cardiaque. شخص ما يعاني من أزمة قلبية. عندما تكون تعاني من أزمة قلبية. avoir une attaque. يمكن تلخيصها فقط بعبارة attaque. avoir une attaque بمعنى avoir une crise cardiaque. attaque بمعنى معناها العام هو الهجوم. هنا يقصد بها crise cardiaque. avoir une attaque. une crise cardiaque. avoir une crise cardiaque. avoir une attaque. se casser le bras. se casser le bras هو كسر على مستوى الذراع أو كسر على مستوى الساق. le bras بمعنى الذراع. la jambe بمعنى الساق. se casser le bras. se casser بمعنى الكسر. حدث كسر على مستوى
على مستوى الذراع، أو حدوث كسر على مستوى الساق. سوف ننتقل الآن إلى بعض العبارات المتعلقة بالأمراض المستخدمة مع فعل avoir. Avoir de l'arthrite. Avoir de l'arthrite. Avoir la diarrhée. Avoir de l'arthrite بمعنى أن تكون مصاب بالتهاب المفاصل. الشخص المصاب بالتهاب المفاصل يمكن أن يستخدم هذه العبارة. Avoir de l'arthrite. Avoir de l'arthrite. Avoir la diarrhée. الإسهال. عندما تكون مصاب بالإسهال تقول avoir de la diarrhée. J'ai la diarrhée. Avoir de l'arthrite. Avoir la diarrhée. Avoir mal à l'oreille. Avoir mal à l'oreille عندما تشعر بقرحة الأذن. قرحة في الأذن. Avoir mal à l'oreille. Avoir de la fièvre. تكون مصاب بالحمى. Avoir de la fièvre. Avoir la grippe, l'influenza. Avoir mal à l'oreille. Avoir de la fièvre. Avoir la grippe. سوف ننتقل الآن إلى عبارة أخرى متعلقة بالأمراض. Avoir des engelures. Avoir des engelures. Des engelures. Engelure, c'est une brûlure par le froid. وحريق يسببه البرد. Comme pour une brûlure. وشبيه للحريق. La gelure peut être superficielle ou profonde. Il peut parfois atteindre les muscles et les os. Il peut parfois atteindre يمكنها أن تخترق الجلد لتصل إلى العظام والمفاصل. Engelure, c'est une brûlure par le froid. Avoir des engelures. Avoir la gueule de bois. Avoir la gueule de bois. La gueule de bois يقصد به صداع الكحول. الصداع الذي نشعر به بعد تناول الكحول هو شعور غير مريح يحدث نتيجة الاستهلاك المفرط للمشروبات الكحولية، ويحدث ذلك بعد 6 إلى 8 ساعات من استهلاك الكحول. بعد استهلاكك للكحول 6-8 ساعات بعد استهلاكك للكحول سوف تشعر بهذا الصداع، صداع الكحول. هذه بعض العبارات الأخرى. avoir mal à la tête. Avoir mal à la tête أن تشعر بألم في الرأس. Avoir des brûlures d'estomac أن تشعر بحرق على مستوى المعدة. Mal à l'estomac أن تشعر بألم في المعدة. Avoir des hémorroïdes. Avoir des hémorroïdes هي البواسير، أن تشعر بألم متعلق بالبواسير. Des hémorroïdes. Avoir le nez qui coule. سيلان على مستوى الأنف. سيلان الأنف. Avoir mal aux dents أن تشعر بألم في الأسنان. وهكذا نكون قد انتهينا من هذا الدرس. أتمنى أن ينال إعجابكم وأن تكونوا قد استفدتم من هذا الدرس. إذا أعجبكم هذا الدرس فلا تبخلوا علينا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وترك تعليقاتكم أسفل الفيديو. شكرا لكم على تتبعكم وإلى اللقاء.